Fakaheke ke he Atua ke he tau monuina oti. Fakaheke ki a ia e tau mena oti. Tau fakatai ma he Tohi Tapu, ke fakavē aki e tau momoui. Tohi e tau fakatai ki loto he maveheaga tuai. Fakatai veveheaga 1 kupu 7. Ko e matakutaku ki a Iehova ko e kamataaga he iloilo haia. Ko e higoa haaku ko Kellen Fata. Fakatai veveheaga 12 kupu 1, ne pehē mai, ko ia kua fiafia ke he haana fakaakoaga, kua fiafia a ia ke he iloilo. Ko e higoa haaku ko Alando Halagigie. Fakatai veveheaga 15 kupu 1, ne pehē mai, ko e tali totonu ke liliu kehe ai e ita. Ka ko e kupu fakahukia, kua tupu ai e ita. Ko e higoa haaku ko Savannah Molai. Fakatai veveheaga 24 kupu 5, ne pehē mai, ko e tagata iloilo, kua malolō a ia, mo e tagata loto matala, kua tolomaki atu haana malolō. Ko e higoa haaku ko Connor Liaki Matagi Tautu.